Nusana nentindi yana kigwo mugasolero asensemo ya nyakoe ekero abalimi bekemerigie kagwa baetana na balia barenge gose bali bakubara ba cooperative society ase county ya Kisii na Dipon Asanya agutumanya Oburemi na bwo botamero guchesa bamenya bange aneneime yorogongo rwa Gusii asege karo kia baremi bekemerigie kawa ime ye society ya nyakoe FCS nige buraburo yana kiwaga tia baremi amo na barai be committee Nicodemus Ogori, youth representative Nyakoe Farmers Cooperative Society yaroga igatwabwate a general meeting eyarengete kokora amangana briefing inki kiagendereire ase committee ya choretu mwaka uri 2024 mutini ikomi lakini buna tuacha gaiga officers from the cooperative mbaikaga au batakire kora omukutano uyu pamoja na committee lakini ekero yekanga abasemi bataka komanyanga inga kichibesi gotumika anyara ko baba gusalia omukutano asogo dictate nga ninki getakire kubori kiagara abaigwanaine bamanyite nga kichibese chiasogetigwe kuna bana chibese chiarwe wetira ose machine go sichikawa chibese cho nga siringirwa musini ntoro chesi chichete machine gete neine omo ya chore bana ngana muraye ito akara ko boguri chikagu na pigipigi oira kyogo unenchera yamo yokogirira obwene bw'abaremi ingobono barorekana kugikeria obotumeki bobe bwenibo rise kagu muno gaye bwene to kubundisha abaremi ngakiba bwene to kusumike kawa ngakiba bwene to kubugure kawa elere ko banye gusiye genderere yora 10 norusana mogende mate mugundo se chibando chisumikire omo bisolio chita mo director chita gali tangani ya kanisa gatamo kawende pendo chinde chiba susumike mugundo gaiga e committee ero roboniga igegende te bado gutameranga bali barueto lakini bali gotoeresa ninki gekogera chibando chisimekire ase cooperative society gaiga obolemo botakire gokonya abalimi maiga yaje asomokia bwokumwikera omunyakerogo bwe society ya Morris Mariaria nigaba gakoerera ekiringa kiegekari kikeritu keriga engana bono yabagekoreta ogwetana gwechimeme lero igotwabwata mang'ana akoro kweye budget yale gosomwa ase nyakoe yeito nabuna mumanyete bire budget na be machine irabete basakogenderera ekiagera lichiko ligoteba nga igobone igwenete gustenenibwa ase igo ekero twaikera nabalemi bonsi twamana konyora abantu bandi mbaro batandstand tingi yatoreto twamana konyora igo bagendererete kubitereria basomerwe e budget eyiri nakoreire gasi kuri umutinyu 10 lichiko igori goteba inche buna nasoete bona igo mwaka uyu mutinyu 10 na lie bintu byane byare koba auditing indendo kanenga kinatumegete chibese iga bono chibese nchia cha dividend chia cha 1700 tukachinyora chirebengi tukarusiororo buna chikawa cheito chia chete chigatene na matuka mange kurumagiga ntu agenda tukagwititiro chibese icho tukareta tugakana abakorie mirimo emetienyi ebere ese chinde chikalo ketiwa chikagenda ase machine yeito ya mnyako emaini esaregete 50,000 chibese chinde chikamana kualoketiwa society wise 30,000 each echichigo chikorosia bitanda ngobono babolirie serikali wesone na kokonya abalimi nabo igokubolia barai kotaunereria abalimi asogutumeke nibo yabo bobe kerogo gieito kerito gota tweguga kia main ngai kia one tukugochia 120,000 so twabalimi ntori gochiko kunya kubwati mono lakini twagwe kerogo gie tokoboliga nintu tomobege to igagane tego toibera muanche kuripotire getaseni kia ukio getembe kuruiga nyakoe FCS egotokemeya wodi ya bogeka ebunge ya kitutu cha South iretera na enkoro kwa Dipon Asanya.